Elhamdülillah, innel hamdalillah, nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh ve na'uzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluhu erseleh. Ya eyyühellezine amenu ittaqullaha hakka tukatih ve la temutunne illa ve entum muslimun. Eyyühen nas ittaqu rabbakum ellezî halakakum min nefsin vahide ve halaka minha zavcaha ve besse minhuma ricalen kesiren ve nisaa. Ya eyyühellezine amenu ittaqullaha ve kulu kavlen sedida. Yuslih lekum a'malekum ve yagfir lekum zunubakum ve men yuti'illaha ve rasulehu fekad faza fevzen azima. Eyyühen nas, Kâlallahu tebâreke ve teâlâ fî kitâbihil kerîm, Eûzu billâhi mineşşeytânirracîm, Bismillâhirrahmânirrahîm. Rabbena gfir lena ve li ihvâninellezîne sebekûna bil îmân ve lâ tec'al fî kulûbina gillen lillezîne âmenû. Rabbena inneke raûfurrahîm. Sadakallahu Rabbunel A'la. Sayğılı cemaat-ı muslimin, ürmetli musulmanlar, Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem musulmanlarnıñ ağa-qardaş ve bir ümmet, birlik olmaq kerek olğanları aqqında bizge buyurğan. Ve Peyğamberimiz Buharide keçken bir hadis-i şerifte şu sözlerni aytqan edi, Musulmannıñ musulman üstündeki aqqı beştir, Selâmını almaq, hastalanğanda onı ziyaret etmek, cenazesine qoşulmaq, davetine cevap bermek ve aqsırğanda oña merhamet tilemektir. Körgenimiz kibi, Peyğamberimiz, salâllahu aleyhi ve selem, musulmannıñ başqa musulmanğa nisbeten yapacaq beş dane vazifeni bizge sıralağan. Birinci vazife, selâmnı berip qaytarmaqtır. Selâm, yani selâm aleyküm, esselâm aleyküm ya da daa uzunı, Peyğamberimizniñ hadislerinde keçkeni üzre, bu duadır. Yani başqa bir kimse, qarşımızda olğan bir kimse içün Allahtan selâmetlik tilemek, sağlıq tilemek, afiyet, afiyet tilemektir. Ve dua olğanınen beraber Peyğamberimizniñ aytıp bizge ögretkeni bir şeydir, yani Peyğamberimizniñ sünnetidir ve büyükten-büyük savaptır. Ve kim birinci selâmnı berse, eñ büyük savapnı o ala. Kim birinci selâm berse, eñ büyüncü savapnı o ala. Amma selâmnı bergenden soñ, sünnet olğan selâmnı bergenden soñ, oña cevap bermek ise, alimlerimiz aytqanı kibi, farzdır, mıtlaq kerek, endi boyun borcumızdır. Bizge selâm berildimi, onı almaq, oña aynısınen ya da ziyadesinen cevap bermek bizim vazifemizdir. Ve böylece biz bir-birimizge selâm berip, bir-birimizge dua etip, Aramızdaki muabbetlikni, sevgini, işançnı, dostluqnı, qardaşlıqnı pekitemiz ve yayamız, Peyğamberimizniñ hadisi üzre. Peyğamberimiz aytqan bu hadiste, hutbeniñ başındaki oquğanım hadis-i şerifke köre, yapacaq ekinci vazifemiz bu hastalarnı ziyaret etmektir. Bizim cemiyetimiz arasında muhtac olğan kimseler bardır ve olardan bazıları bu hasta olğan kimselerdir. Hasta olğan kimselerge yardım etmek ve olarnıñ allarını, al-hatirlerini soramaq büyük bir savaptır, elbet. Hasta bir kimseniñ yanına ketmek, qolumızda olğan sağlıq nimetiniñ er an ketmek mümkün olğanını bizge hatırlata. Ve bir-birimizge er daim ihtiyac duyğanımıznı, yardımlaşmaq kerek olğanımızgı bizge añlata ve aynı vaqıtta rahmet vesilesidir. Yani biz bir hasta kimseni barıp ziyaret etsek ve onıñ duasını alsaq, inşallah onıñ duası da qabul olur. Tirmizide keçken hadis-i şerifke köre, Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle buyurdı, Allah rizası içün hasta ziyaretine barğan müminler içün melekler böyle dua eterler, Ne güzel yaptıñ! Atqan adımlarıñ hayırlı olsun, cennetten bir yer yuvan olsun, dep dua eterler, dey Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem. Bunen beraber, qayd etmek kerek ki, kimerde. Künümizde olğanı kibi, ortalıqta yuqucı hastalıqlar ola. Yuqucı hastalıq çıqqanda, yani tez bir adamdan başqa adamğa keçken bir hastalıq olsa, biz bu noqtai nazardan muqayt olmaq kerekmiz. E, bilsek ki, bir kimse, işte, kovid hastalığınen ya da başqa hastalıqnen hastalansa, oña uzaqtan alâqa qurmaq kerekmiz. Yani telefon açıp, soraştırıp, al-hatır soramaq kerekmiz. Yani barıp, hastalıqnı başqa yerlerge taşımaq degil, yani. Hadiste añılğan üçünci vazifemiz, bu, cenazege qoşulmaqtır. Bir kimse, bir musulman vefat etkenden soñ, onıñ üstünde cenaze namazını qılıp, oña dua etmek, ayrıca dua etmek, bir musulman içün güzel şaatlıq etmek, yani güzel bir insan olğanını aytmaq, defin etmek, yani kömmek, er türlü yardım etmek qorantasına, soylarına, taziye bildirmek, bu bizim em diniy, em insaniy vazifelerimizdir. Amma, elbette, kene ögümizde epidemiya şartlarını köz ögümizde tutmaq kerekmiz ve cenazege barmaq kerekmiz, barğanımızda ise havfsızlıq tedbirlerine riayet etmeli, maskalarnen beraber barmaq kerekmiz, çare olğance içtimaiy mesafelerni, ara, tutmaq kerekmiz ve saire. Çünki öz sağlığımızdan, balalarımıznıñ, yaqınlarımıznıñ, büyüklerimizniñ sağlığından mesülmiz, elbet. Peyğamberimizniñ hadisinde añılğan dörtünci vazifemiz, davetke cevaptır. Yani bir kimse bizni musafirlikke, bir ziyaretke çağırsa, oña barmaq ve böylece alâqalarnı küçlendirmek, pekitmektir. İmkân olğanda barmaq kerekmiz, insanlarnıñ göñüllerini qazanmaq kerekmiz. Bu, Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemniñ bizge köstergeni ahlâqı, yapqanı ve sunnetidir. Ve beşinci vazife, dey Peyğamberimiz, bir kimse aqsırsa, aqsırğandan soñ oña dua etmek, merhamet tilemektir. Buharide keçken bir hadiske köre, Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle ayttı, Biriñiz aqsırğanı vaqıt, Elhamdülillah aytsın, yani Allahqa hamd, şükür olsun. Mümin qardaşı da oña Yerhamukallah dep qarşılıq bersin, yani Allah saña merhamet etsin dep Yerhamukallah sözüni aytsın. Aqsırğan kimse de Yehdikumullah ve yuslih balekum aytsın, yani Allah sizni de doğru yolğa iriştirsin ve işiñizni oñdan ketirsin manasında dua etsin. Yani qarşılıqlı böyle dua etmek musulmanlarnıñ bir-biriniñ üstünde olğan aqqıdır. Elbette, sayğılı cemaat, Peyğamberimizniñ hadisinde añılğan şu beş aqtan daa da ziyade aqlar bardır, bu hadisnen sıñırlı degildir. Yani, yapılacaq er bir eyilik aslında dinimizniñ bizge emir etken şeyleridir. Bizim öz qorantamızğa, soyumızğa, sopumızğa, qomşularımızğa eyilik etmek, Ya da muhtac olğan kimselerge, yetimlerge, tul qadınlarğa, çoq balalı qorantalarğa, hasta olğan kimselerge yardım etmek, muhtaclarğa yardım elini uzatmaq, bular da, elbette, olarnıñ aqqı ve bizim yapacağımızdır. İşte, sayğılı cemaat-ı müslimin, musulmanlar arasında, müminler arasında er daim sevgi, şefqat ve merhamet olmaq kerektir. Biz dertli olğanlarğa yardım etmege tırışmaq kerekmiz ve er bir musulman soñ nefesine qadar qardaşlıq aqlarına riayet etmek kerek, qardaşı, ağaları olğan, tataları olğan musulmanlarğa yardım etmege, eyilik yapmağa tırışmalıdır, elbet. Yüce Rabbimiz Haşr suresiniñ onuncı ayeti kerimesinde müminlerniñ böyle dua etmek kerekligini qayd ete. Yani böyle duanı ögrete bizge Allahu Teala. Rabbimiz, bizni ve bizden evel iman etken ağalarımıznı bağışla. Qalplerimizde iman etkenlerge nisbeten iç bir kin, nefret bıraqma. Rabbimiz, şübesiz Sen çoq şefqatlı, çoq merhametlisiñ. Aysa dinimiz, Yüce Rabbimiz bizden bunı talap eter eken, böyle güzel yolnı ögreter eken, sayğılı cemaat, er birimiz musulman olaraq yaşamağa tırışayıq, dinimizni yaşap yaşatmağa tırışayıq ve böylece bir-biriniñ aqqını közetip birlik olmağa tırışayıq. Bunıñ içün ğayret eteyik, qolumızdan kelgeni yapayıq. Allah içün areket yapayıq ki, Allahu Teala bizim ögümizni açsın ve böylece aramızda cemaatımız, cemiyetimiz, halqımız arasında ümmet ve cemaat şuuru yerleşsin. Birlik olğanımıznı bileyik, añlayıq. Ve böylece şu şuur, yani bizni birleştirgen mekânlar olğan camilerimizge yardım etmege Yüce Rabbimiz er daim bizge nasip eylesin. Ve şu arada bu qayd etkenimiz yuqucı hastalıq yürgen vaqıtta er birimizge Yüce Rabbimiz bu hastalıqtan aman olmağa yaqınlarımıznen beraber nasip eylesin. Kim hasta olğan olsa ise Allahu Teala ona acele şifalar nasip etsin. Yüce Rabbimiz er birimizni qorçalasın ve bu hastalıqnıñ bizge toqunmamasını nasip eylesin. Şu alnıñ da tezce keçmesini nasip eylesin. Amin. Bi rahmetike ya erhamer rahimin. Elhamdülillah ve salatu ve selam ala Rasulillah ve usikum ve nefsel asiyete bi takvallah. İnna Allah ve melaiketehu yusallun alen nebi ya eyyühellezine amenu sallu aleyhi ve sellimu teslima. Allahümme salli وارض اللهم عن خلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الآل والصحابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وعنا معهم بعفوك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين واحمي حوزة الدين ودمر أعداء الدين وألف بين قلوب المسلمين ووحد صفوفهم واجمع كلمتهم للحق يا رب العالمين وانصر دينك وكتابك وسنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم وآله أجمعين عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون صدق الله ربنا الأعلى وأقيموا الصلاة.